Yambu Kurimjeri ngasi Manipuri mapi mayek online class ki tarataruk shuba tangkak shuba tangkak asida mayamda ina khudol jagani ngasi gi asina aloiba haibadi chaitap mayek tappaga thokadaba khonthok adugi aloiba class asini aduga loina na taramanga shuba tangkakta aina hangjakiba mayamda hangjakiba wahangi ai paukhum pijage chaitap mayek aige wahangi chaitap mayek kayano asige wahang asige paukhum di chaitap mayek nipan hajik aina ijadoriba ashi mayam yengbisi ai haujarage ngasi aina ijadoriba si dil dagi baham ashibhaw aina chaitap mayek nipan tappaga thokadaba khonthok to mayam da aina haijarake mayam meng tabisi ai ijarage dil siga dil siga ashumaya tawraga ashigi siga atap salaga da asi ashishu oy adegedi ashigi da sishu ani maksijane ko adugi makhada ashina de adugi makhada shina di adugi makhada ashina du adugi makhada ashina do adugi makhada ashina dai adugi makhada ashina do adugi makhada ashina dang ashigi khonthok shalakari asiga da de di adugi makhada du adugi makhada dau adugi makhada dai adugi makhada do adugi makhada dang ashigi makhada aikhoina laktoriba shi ghau gi mulash ghau sina asiga ge shumaina laani shida laani atap salani doidi gha adugi makhada asiga atap salani asiga atap salaga de ghe asiga atap salaga asiga atap salaga di ghi sida atap salaga siga atap salaga dhau adugi makhada asiga atap salaga asiga makhada asiga atap salaga chakodaba khonthokshi sigani silai adugi makhada asiga atap salaga thokadaba nang gha ghe adugi makhada ghi adugi makhada ghu adugi makhada ghau adugi makhada ghoi adugi makhada gho adugi makhada ghang asigi makhada dhau mu khoi jengashi dhau si sondagi sumaina tawna kot khraga asiga dha adugi makhada dhe adugi makhada
धी अदुगी मखादा धु अदुगी मखादा धौ अदुगी मखादा धै अदुगी मखादा धैगी मखादा धो अदुगी मखादा धं धे धी अदुगी मखादा धु अदुगी मखादा धौ अदुगी मखादा धै अदुगी मखादा धो अदुगी मखादा धं असिगिसिनि असिगी मखादा अमखक्तंग भम सिना असिगी क्लास लोसिंजरे सिगी मखादा अइना मयामदा जेंहलक्तोरिबसिना भम से कमायना इ अदुनि भम सुमायना तौरगा सिगा भम से मयामदा अइना जेंहलक्के भम सिना सुमायना तौरगा सुमायना भा दुगी मखादा सिगागी सुमायना तौरगा भे सिगागी सुमायना तौरगा भी अदुगी सुमायना तौरगा भू अदुगी मखादा सुमायना तौरगा भौ अदुगी मखादा सुमायना तौरगा भई अदुगी मखादा सुमायना तौरगा भो अदुगी मखादा सुमायना तौरगा भंग असिनि हजिक जेंग असि भा भे भी अदुगी मखादा गी भू अदुगी मखादा भौ अदुगी मखादा भे अदुगी मखादा भो अदुगी मखादा भंग असिनि भे भा भे भी भू भौ भे भो असिगी भम बाउलोय असिगी सि लोयबगा अइगी ngasiगी चैतप मयek असिगा लोइसिनजरे अदुगा लोइना अइना अंकमो वाहंग अमा मयामदा अइना हंगजरमगे असिनाबु अखोइगी मपी मयek कयानो अखोइगी मपी मयek पुलपना खुसेम मयek का चैत अदैदी अखोइगी जेलहौङैदा लैबा मपी मयek अनिसि पुंजहलगा कयानो मयाम अदुगिदु पाउफुम पिबिरकनबा अदुगा लोइना ngasiगी मपी मयek ऑनलाइन क्लास matang asida loisinjare miyam bamu खुरमजरी।